ser inflables van a flotar. Así que bueno, muchachos, manos a la obra. Empecemos por unir los dos colchones. Exacto, tendríamos que unirlos primero para que no se despeguen, porque la idea de esto es que nosotros podamos estar acá adentro y pasar 24 horas adentro del castillo. Si no unimos los dos colchones, al uno meterse acá, como que se van a abrir y vamos a caer al agua. Entonces tenemos que pegar. Acá tenemos las cintas y lo primero que tenemos que hacer es pegar la cinta de un lado hacia el otro para que los colchones queden súper fuertes. Ahí va. Ahí va. ¿Me puedo echar a dormir una siesta acá? No, nene. Amigo, levantate, dale, levantate. Ponete a trabajar. Y ahora no paramos para que la vuelta continúe por atrás. Ahora hacemos lo mismo, pero por abajo, para darle más estabilidad a nuestra base. El mejor castillo del mundo. Ya tenemos nuestra base completamente lista. Ya logramos pegar los dos colchones. Pusimos varias líneas de cintas para que quede bien agarrado. Ahora viene lo divertido. Ahora vamos a empezar a formar nuestro castillo. Yo pensé que podemos poner como en cada esquina como pilares con cajas armadas. Sí, es buena esa técnica porque encima así la estructura se puede sostener bien. Para armar las cajas lo que tenemos que hacer es poner una así, otra así y esta la tenemos como que encajar Para ahí. que no se abra. Claro. Y del otro lado lo mismo. Y ya queda como la caja armada. Y así vamos a poner una en cada esquina. Otra por acá. Otra en esta esquina. Y otra por acá. Y ahora vamos a pegar las cajas al colchón. Un poco de cinta por acá. Le ponemos más cinta para que quede bien agarrado. Y así por todos los lados. Ya pegamos con cinta las 4 bases de nuestras columnas. Quedaron bien duras. No se mueven para nada. Y ahora tenemos que empezar a subir nuestras columnas, nuestros pilares. Vamos a ir poniendo cajas una encima de la otra. Yo digo que pueden quedar bien 3 cajas, ¿no? Sí. No, 5. No, ¿cómo 5? No, es muy alta. A ver con 3 cómo queda. Sí. Esa es la altura perfecta. Es la altura perfecta porque nosotros vamos a estar acá. Nos va a quedar bastante alto, como un castillo, porque los castillos son altos. Sí, va a ser como una super mega archicasa. Pongamos entonces los 3 pisos. Perfecto. Y aquí va la tercera caja de mi columna. Se está quedando muy mal. No va a durar nada. Pero Kevin, ¿qué hiciste ahí? Y vos me pasaste esta caja. ¿Qué te No, hacía? no te pasé nada. Tranquilo porque ahora cuando las pegamos va a agarrar resistencia y van a quedar todas derechas. Confíen en mí. ¡Wow! Ya se está formando nuestro castillo. Ya pegamos los 3 pilares uno con otro. Miren cómo le pusimos una cinta acá para que quede bien agarrado. Y ahora sí llegó el momento de hacer las paredes. Para las paredes vamos a agarrar estas cajas enteritas así como están y las vamos a ir poniendo en los costados. Mirá que Alejo encastra perfecto esta pared. Y acá ponemos otra arriba. Claro. Perfecto. Vamos a pegarla a ver cómo queda. Quedó increíble. Ya pegamos la primera pared y acá pusimos como una ventana. Y amigo, ¿qué vas a querer? ¿Harina, pan? ¿Qué necesitas? También podemos hacer un kiosco. Claro, como una tienda. Un kiosco flotante. Ok, 100.000 likes y 10.000 personas se suscriben ahora mismo. Mientras nosotros contamos hasta 5 y vamos a hacer una tienda de golosinas flotante, ¿ok? Vamos. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, si 10.000 personas se suscribieron y llegamos a los 100.000 likes, el próximo video se va a tratar de eso. Así que denle like, suscríbanse. Alejo, despertate, tenemos que terminar nuestra mansión. Vení. ¡Pará! Despertate. ¡Pará! Despertate. No Te pasaste. ¿Sabes que te lo saco, amigo? no confío en vos. Yo te lo saco despacito, No. Vení. Ustedes solo me quieren hacer daño. ¿Qué hacías durmiendo? Hay que descansar un poco, esto es para relajarse. Claro, mientras nosotros trabajamos acá. Vamos a pegarle otra cinta. Otra No, cinta. sácame esto. ¡Ah! Y... No. Lo depilamos. Bueno, sigamos armando nuestro castillo. Ya tenemos bastante avanzado, ya casi vamos a poder meternos adentro. Tenemos esta cara que es como la parte de atrás del castillo, que tiene como esta ventana. También ya pegamos esta pared que tiene también como una ventana larga. Y este es como la entrada. Acá vamos a poder entrar y meternos a nuestra mansión. Lo único que nos falta es meter esta pared y después como decorarla. Vamos a pegar este lado. Y nosotros de este lado. Ah, te quedó re recta esta cinta, ¿eh? La Todo- pegaste bien. Todo no se puede hacer, o sea, no puedo hacer todo perfecto. Un poco, algo de imperfección. Pero se nos va a caer la casa, nene. Pero te vamos a poner a vos adentro. No. Y que te hundas con el barco. Como el Titanic. Yo creo que el secreto es llenar de cinta. Pero pegala bien esta, ¿ver? Recta. Muy bien. Como una regla. Ahí está. Y le ponemos otra más para que quede bien agarrada. Amigo, el castillo va a tener baño. El baño va a ser afuera del castillo. Ya pusimos el cartón arriba y ahora sí ya tenemos casi lista nuestra mansión. ¿Ustedes dicen que va a flotar? Obvio que va a flotar. Si tiene aire acá abajo. Sí, pero con nosotros arriba. No, para mí solamente entran 2 personas. Nosotros dos, amigos, ya sabes. Las No, chicas al agua. ¡Al agua! No. Vamos a ponerla más cerca del agua. Y ahora llegó el momento de decorarla. Tomen ustedes, van a decorar con rosa. Y nosotros vamos a decorar con azul. ¿Qué empezamos haciendo, Delphi? Una carita feliz. Un ojito. Otro ojito. ¡Ah! Poné los dientes.
Como que tenga dos dientes así. Dibujá una estrella por acá. ¿Una estrella? Ahí va. Yo voy a hacer un corazón con una flecha adentro. Así, así, así y así. Un poquito más la flecha para ahí. Yo voy a hacer un juego. Vamos a jugar al Tateti. Ahí, ahí y ahí. Arranco yo, Dale. Cruz. Sí, soy cruz. Ok, yo soy círculo. Listo. Cruz. No, ya me ganó. Dale, ya si me no ganó. terminamos, dale. Acá y acá y acá. No, cualquiera. ¿Qué? Ah. Llegó el momento. Vamos a ver si finalmente flota nuestra mansión o no. Ya terminamos de decorarla. Acá escribimos corazones. Acá suscríbete. Acá dibujamos como unos signos pesos porque esta es como la parte que uno vende cosas. No sé qué vamos a vender ahí. Pero Es bueno. nuestra tienda, Alejo. Claro, vamos, hay que, no, si ¿Nuestro llegamos, kiosco? si llegamos a los 100.000 likes, hacemos la La tienda de golosinas. Sí, en el agua, así que denle like. Bueno, acá dice 10 millones también, así que llegó el momento. ¿La tiramos al agua? ¡Ah! ¿Flotará? Pero la cosa es si flota con nosotros adentro, ese es el tema. Bueno, intentemos. Vamos. 1, 2, 3. Dale, empuje, Despacio, despacio, despacio. Primero veamos si flota. Voy a intentar meterme. Por favor, recen por mí que no me caiga. Yo también me quiero meter. Vale, vamos por parte. A ver si soporta de a uno. ¡Wow! ¡Ey! No, está increíble. Me puedo parar y estoy acá parado en la mansión. La ventanita. ¡Flotando! Dale, entren, entren. Está buenísimo. No, está espectacular Ya estar está. acá adentro. Yo me quedo acá hasta mañana. Metete también, metete. Ven, te ayudo, amigo. No, siento que nos vamos a hundir. No, no digas eso. Mira que tengo el celular en el bolsillo. Tranquilo que esto lo hicimos pensando todos los detalles. Pusimos mucha cinta por todos lados, así que es bien seguro. Se me ocurre algo. No solo hagamos la tienda flotante de golosinas, podríamos hacer una tienda flotante o una casa flotante en un lago. Claro, no en la pileta, No en la pileta. En un lugar o en una laguna. Nos alejamos de la orilla, mira, estamos flotando, amigo. Dale por el pie, dale por el pie. Mira. A ver cómo se ve por la ventana. Se ve espectacular, amigo. No, tenemos ventana por acá, ventana por ahí. Ventana por todos lados, hasta puerta tenemos. Si quieren que pasemos 24 horas acá, comenten la palabra 24 horas. Así yo leo los comentarios y sé cuántas personas quieren que pasemos 24 horas acá adentro. Pero tenemos que pasar la noche, ¿ok? Con peli, pochoclos, todo. ¿Se podrá meter un televisor adentro? No, lo ponemos acá y miramos desde Ah, sí, lo afuera. ponemos acá. Una compu. Jugar Free Fire adentro. Todo. Sí. Vamos. Espero que les haya gustado mucho este video. Nos vemos en el próximo video. ¡Chao!